Sponsorem programu jest Dworek Śląski z Raciborza. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Josę już zaczyna robić, Pawła zaś nie ma, ale myślę, że przyjdzie, jak poczuje woń tego dobrego. To Już się leca. widzisz. Witam was wszystkich fest pięknie. Josie był, wiesz, fryzura troszkę pomienić, Dobrze. ale ty się nie staraj. Jak ty będziesz ważyć, a będą się ryktować nasi goście, to ja się zaś pomienia, tak Dobrze, wiesz, troszkę. dobrze. Co ważymy? Co ważymy? Dzisiaj robimy pierś z kurczaka w szynce dojrzewającej z bazylią. Połowa czerwca. Zrobimy się tu na grillu, ale żebyście widzieli, widzieć to wy widzicie ten ogień, ale jakbyście czuli, jak sam je gorko. Och, my się samemu ciężko, będziemy musieli mieć jakiś dodatek, wiesz, za szkodliwe warunki. Obejrzymy, jak to będzie. Jakby byli spoceni, się troszkę świecili, to się nie starejcie, bo to wszystko z kuli tego hycu. Szynka, bazylia, coś tego na pierś z kurczaka? Szynka, bazylia, sól i pieprz, nic więcej. Nic więcej. Nie. Bazylia jest dobrą. Bazylia, wiesz, że swoja nazwa zawdzięcza greckiemu słowu król. Uznano, że to jest roślina królewsko. I my z takiej królewskiej rośliny robimy ten farsz, ja? Ja. Ta bajlaga tako choćby. I teraz to kroimy. Co? Jeruna. Taki coś. I nabijamy na patyczki. I z tego jest taki choćby szaszłyczek. Z tego będzie szaszłyczek. Bardzo zdrowy, bo bez żadnego tłuszczu. Wyszło powiedzieć taki bazyliowe rolatki. Tak, bardzo smaczny. Wiesz, jak go do moja starka. A jak się utnisz, to na mnie nie czekaj. I następne, ja? I następny. Aha. To są piersi z kurczaka, ale jakby kto chciał, to mogą być z indyka. Jak najbardziej. Mogą być i z indyka. Może być też te stekowane mięso, co my ostatnio rychtowali, pra? Ja, też by to się Powiem nadało. ci, że dokładnie. Josie to w doma narychtował. Rychtyk dobre. Pyszne, nie? Ja. I ta marynata, wiesz, staroski się mnie w doma pytali o przepis na ta marynata. I co, wyszła ci? Ach, wiesz jako dobro? Rychtyk No to się fajny. cieszę. No, tu ci trochę tej bazylii upadło. Wciepłuj wszystko. Ciepłuja wszystko. Możesz sobie dać też inne zioło do środka, ale z bazylia daje taki fajny, świeży Ja. smak. Co kto lubi, a przy okazji to się prosto i dość wartko robi, pra? Bardzo szybko się to właśnie piecze na grillu. To jest bardzo szybkie danie. Zaroski to będziemy na grilla dawać. Grilla nam pięknie rozpolili sam w Dworku Śląskim w Raciborzu. Jak my przyjechali, to już to było całe fajnie rozgrzote. Teroski rychtyk fest grzeje. To, że jakby kto chciał na grilla do Dworka Śląskiego, do Raciborza, Zaroski może przyjeżdżać. My też Zaroski będziemy kłaść, nie? Na grilla. Ja. Możesz już kłaść w sumie ten jeden. Nabijamy. Uwaga! Rychtujcie się i da na grilla. Tym wciepaj tam. To już mogę wciepować, ja. Ja. Zaroski będziemy dawać reszta, co byście se nie myśleli, że mamy no dwa te szaszłyki. Rychtujemy, ja? Rychtujemy. Rychtujemy. Już kończę. I mogę kłaść, ja? Możesz kłaść. No to pieczymy. Mamy to na ogniu. Wiele to się musi tak piec? Tak po 5 minut z każdej strony. Dobra, zaglądamy na piękny szlagier i za chwileczkę przyjdziemy.
wychodzi stąd. Kocha DJ-a, ona go kocha i tańczy co noc, marząc o nim wciąż. Zna każdy jego sąd, stoi w świetle, by on zauważył ją. On przystojny jest jak czas. On robi party na stopach. On jest i weekend star. On tam dla wszystkich gra. Właśnie od niej puszcza sąd, jej miłosną piosenkę tą. Ściemnia światła dyskoteki i nie widzi jej. Kocha DJ-a, ona go kocha i tańczy co noc, marząc o nim wciąż. Zna każdy jego sąd, stoi w świetle, by on zauważył ją. Kocha DJ-a, ona go kocha i tańczy co noc, marząc o nim wciąż. Zna każdy jego sąd, stoi w świetle, by on zauważył ją. I co? Myślisz, że to już jest To już fertik? będzie gotowe. Dobra, Ściągamy. ściągamy, rychtuj ten talerz. Wiesz co, to już chyba jest gotowe. Ci powiem. Fajnie wonio. Fajnie wygląda. Ten niech się jeszcze troszkę tu podpiecze, wiesz? O, ten już będzie taki fertik. Te 4 się tak jeszcze mogą dochodzić. Co byś padała? Ja niech zostaną. No i dobrze. Fajnie to wygląda, fajnie wonio. Ku temu Szałot. ja, bo wiecie, zdrowe też musi być jedzeni, nie no taki z grilla, a zielenina też, ale taki z grilla wam powiem. Rychtyk, dobre, a i zdrowe też, no bo my sam nie dawali żadnego fetu, ani Tak. oliwy, ani niczego. No, to my idziemy jeść, a wy zaglądajcie na szlagier, żartuję. My idziemy to pokazać naszym gościom i ich poczęstować. Taki dobroci, pamiętajcie, zawsze się możecie kozać w firmie Berger. Zaglądamy wszyscy razem na szlagier i zaraz będą u nas nasi goście. Razem przez życie idziemy, doświadczeń nie szczędzi nam los. Nasz życia cel osiągniemy, bo w sercach naszych brzmi miłości głos. Wspomagać siebie nawzajem będziemy, nas nie przeraża płynący czas. Tak jak przed laty dziś siebie pragniemy, siłę da miłość, która jest w nas. Wspomagać siebie nawzajem będziemy, nas nie przeraża płynący czas. Tak jak przed laty dziś siebie pragniemy, siłę da miłość, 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 miłość. Pragnę znów Tobie zaśpiewać piosenkę serduszka 2. Tak cieszyć się i radować, a miłość nasza niech na wieki trwa. Wspomagać siebie nawzajem będziemy, nas nie przeraża płynący czas. Tak jak przed laty dziś siebie pragniemy, siłę da miłość, która jest w nas. Wspomagać siebie nawzajem będziemy, nas
nas nie przeraża płynący czas. Tak jak przed laty dziś siebie pragniemy. Siłę da miłość, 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 miłość. Lampkę szampana pijemy, zdrowia, szczęścia winszujemy. Idźcie razem z nami do dna. Niech ta nasza miłość na zawsze już trwa. Wspomagać siebie nawzajem będziemy. Nas nie przeraża płynący czas. Tak jak przed laty dziś siebie pragniemy. Siłę da miłość, która jest w nas. Wspomagać siebie nawzajem będziemy. Nas nie przeraża płynący czas. Tak jak przed laty dziś siebie pragniemy. Siłę da miłość, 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 która jest w nas. Bożena Mielnik dzisio zawitała do nas, ale nie sama, bo tydzień temu była sama, a dzisio w nieco inkszym składzie przyjechała. Oczywiście nie przyjechała tymi autami, co same jeżdżą, no ale wiecie, tak to jest na Górnym Śląsku. Jak się siedzi w fajnej restauracji przy ruchliwej drodze, to auta też słychać. No trudno, żeby my powiedzieli tym ludziom, co by przestali jeździć. W każdym razie Bożena Mielnik przyjechała autem, między innymi tą drogą, tak jak godą, nie sama, bo przyjechałaś z zespołem. Ale to nie jest tak do końca twój zespół. Nie, to są koledzy, z którymi stworzyłam projekty. Projekty, które zostały przelane właśnie na płytę, która została w końcu wydana. Płyta pod tytułem Mały Domek. Przedstawiam, nie muszę właściwie przedstawiać, bo wszyscy znani są Państwu Zbyszek Lemański, Waldek Wiśniewski. Właśnie utwory i Zbyszka, i Waldka również są zamieszczone na płycie. No właśnie, bo tydzień temu my gadali o tym, jak się zaczęła twoja przygoda ze śpiewem, a teraz mamy, no w zasadzie idzie powiedzieć, nowe otwarcie. I ja od razu godą i ciebie, i wam, i wszystkim, że ja Bogu dziękuję za to, że już jest ta płyta, bo się skończą te wszystkie telefony, maile, zapytania, kiedy będzie płyta Bożeny Mielnik. Otóż godą już jest płyta Bożeny Mielnik, z tego się fest raduje. Ja już tydzień temu o tym godą, ale godą o tym jeszcze raz. Te fajne płyty, które widzicie, już są, także wszyscy ci, którzy tak na to czekali, jeszcze raz godą, mogą te roski być zadowoleni, a na pewno tych ludzi jest niemało, bo naprawdę telefonów mieli dość dużo. No to ja jestem bardzo wdzięczna Państwu. Bardzo jestem wdzięczna i cieszę się, że dzisiaj jest ta możliwość, żeby poznać właśnie płytę, która właśnie została wydana pod tytułem Mały Domek. To fajnie, że ona wreszcie jest, ale wiem, że tyś miała takie rozmaite wątpliwości, no bo chciałaś, żeby to było pierwsze troszkę bardziej solowo, potem się okazało, że nie solowo, no i jak to w końcu wyszło? Płyta jest solowa. Tak. Jest solówka. Jest solowa. Czyli dobrałaś znajomych, kolegów, przyjaciół do tego, żeby ci pomogli. Tak, żeby stworzyli mi fajną muzykę. Muzykę, która Państwu najbardziej, tak jak myślę, odpowiada. I tak też właśnie stało się. Zbyszek przygotował kilka utworów, Waldek kilka utworów, są jeszcze utwory Jasia Swobody, który niestety siła wyższa nie mógł się dzisiaj tutaj pojawić, ale pozdrawiam ja i Jasia i Jasiu, wszystkich Państwa pozdrawiamy Janka bardzo serdecznie. Tak. No i dla mnie ważne jest również to, że płyta nosi tytuł Mały Domek. Autorem tekstu Małego Domku jest Bronek Klimek. Niestety tutaj zdrowie nie pozwoliło Bronkowi gościć z nami dzisiaj. Ale też Bronka Fest pozdrawiamy. I Bronka i jego małżonkę gorąco pozdrawiamy. Tak, także cieszę się bardzo, że są autorzy tekstów, muzyki tutaj właśnie na tej płycie. A ciebie ta muzyka odpowiada, Zbyszku? Jak to jest? Jak najbardziej, słuchaj. Jak Bożena zadzwoniła do mnie i zaproponowała mi, żebym napisał jej kilka piosenek, skomponował na płytę, no po prostu ucieszyłem się bardzo, ponieważ znamy się z Bożeną od bardzo dawna i wiem o tym, że jak ona się za coś bierze, to zawsze jest najwyższej jakości. Boże, jak mi miło. I wiedziałem, że jak napiszę jej te piosenki, to na pewno je bardzo dobrze zaśpiewa. Czego dowód jest właśnie na tej płycie. Musicie posłuchać. Staram się. W ogóle praca z Bożeną w studiu, no to jest miód, on zawsze jest przygotowana, zawsze wie, czego chce, wie, jak zaśpiewać. A co najważniejsze też słucha uwag, bo ja z tego słynę u mnie w studiu nagraniowym, że
że staram się zawsze wokalistę trochę podprowadzić, trochę dać mu jakieś uwagi, jeżeli śpiewa oczywiście moją piosenkę, no bo jak ja ją napisałem, to ja sam najlepiej wiem, jak ja chcę, żeby ona była wykonana. No i To są cenne uwagi. tak, i powiem, że Bożena fajnie do tych uwag się zawsze stosuje, co też jest miodem na moje serce, no bo ta piosenka wychodzi tak dokładnie, jak ja sobie ją wcześniej, wiesz, w głowie wymyślę i wyobrażę i potem jest efekt, wiesz, taką muzykę się fajnie miksuje, później się zgrywa i słucha się tego świetnie. Ale jeszcze Ci powiem jedno, bo w ogóle tak sobie wczoraj zadałem trud, jak się dowiedziałem, że będziemy tutaj razem na wywiadzie i policzyłem, wiesz, wszystkie płyty, na których znajdują się moje kompozycje i wiesz, że to wyszło, że to jest dokładnie 100. płyta, na której napisałem Super. piosenki, także jest taki jubileuszowa trochę. 100. płyta, na którą gdzieś tam jakieś moje 5 minut w każdych z tych płyt było. Przepraszam, Wiesz, ale... ci powiem, że jak na ten jubileusz, to się za bardzo tak nie sporządził, wiesz? To znaczy? Woda, jak zwierzęta. Ale- Wiesz, no to tak wygląda jak woda tylko. Ja chciałam tylko dodać, że piosenka Wiosenny Dzień, która jest numerem 1 na tej płycie, została nagrana już teraz 19 lat temu i to jest właśnie aranżacja Zbyszka. Same jubileusze, a my sztyjc ta woda. No ale wiesz, najważniejsze, że do tej wody jest płyta, ona zastępuje wszystko. Po prostu Tak. wiesz, jak wyrzucicie do swojego odtwarzacza, to już nie trzeba nic po prostu. Wystarczy woda i nogi się same rwą do tańca, łezka się ciśnie do oka, bo piosenki są i melancholijne, i skoczne. No i wszystko jest, co trzeba na tej płycie. No to teraz sprawdzymy, czy to richtig tak jest i zaglądamy na śpiewka z tej nowej płyty Bożeny. Witajcie górskie szczyty, witajcie leśne mgły i wskażcie mi tę ścieżkę, tę, po której tu przed laty szłam. Spotkałam tu chłopaka, co stado owiec gnał. Gorące usta swe, gorące serce swoje dał. Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak, który za mną tęskni wciąż. On pasterzem biednym jest i tak bardzo kocha mnie, że na dowód swej miłości listy śle. Wspomnienie dziś jak bumerang powraca ciągle to o chłopcu, co tak kochał i na pamiątkę zdjęcie swoje dał. Choć było już tak dawno i został starty ślad, w pamięci jeszcze mam tę miłość z dawnych lat. Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak, który za mną tęskni wciąż. On pasterzem biednym jest i tak bardzo kocha mnie, że na dowód swej miłości listy śle. Domek mój mały wśród skał, wiatr tu na smykach mu gra, pełną miłości tę pieśń, tej niespełnionej do dziś. Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak,
mnie, że na dowód swej miłości listy ślę. Mały domek ten wśród skał, wiatr na smykach tam mu grał. Pieśń miłości niespełnionej aż do dziś. Ja opowiem kilka słów od siebie o tej śpiewce, o tej pieśniczce, o tym teledysku, bo tak pamiętam, jak my się pierwszy raz spotkali, to było ponad rok temu. Wtedy tyś mi dała właśnie teledysk Mały Domek z zapytaniem, czy by go szło emitować, czy by go szło puszczać. I jedna rzecz mnie fest zdziwiła, bo my w naszych programach, w Szlagierach i Wicach, w liście szlagierów po śląsku, nie tylko goszczymy artystów, którzy już są dawno na scenie, ale też promujemy nowych. No ale z tym promowaniem to czasem jest różnie, no bo wiadomo, jak ktoś zaczyna, to nie od razu jest Kraków zbudowany i to czasem tak idzie pomalutku. I to nie ma nic złego, to jest normalne, no bo jak ktoś zaczyna, to wiadomo, że od razu nie będzie na szczycie. Ale u Ciebie to poszło zupełnie inaczej, bo ta śpiewka Mały Domek, jak się pierwszy raz ukazała u nas na liście szlagierów, to momentalnie ludzie zaczęli dzwonić i pytać, kiedy ona będzie na płycie. I mnie było ciężko odpowiadać, że no jeszcze nie ma płyty, że jeszcze trochę, a jeszcze mi było ciężej, jak się dowiedział, że ta śpiewka ma już 19 lat. Wyście ją odświeżyli, ale chyba została w zasadzie tak, jak była, nie? Jak to było? No bo był dylemat. Bożena mówi, zróbmy jeszcze raz Mały Domek, bo to kilkanaście lat temu był wielki przebój, trzeba go odświeżyć. No siadłem, bo 19 lat temu to też ja robiłem tą To aranżację. ci tylko przerwę. 19 lat temu to był wielki przebój, ale nieporównywalnie z tym, co się dzieje teraz. Teraz to jest 10 razy taki przebój. To tu się z Tobą zgadzam, to na pewno. Słuchacze docenili po prostu i to jest najważniejsze. Ale tak, 19 lat temu też ja miałem przyjemność robić tą aranżację i teraz siadłem do niej po raz kolejny na prośbę Bożeny i stwierdziłem, że no, nie da się tego zrobić jakby nowocześnie inaczej, bo tamten aranż tak doskonale pasuje do tej kompozycji, że każda zmiana moim zdaniem spowodowałaby to, że moglibyśmy zepsuć tą piosenkę. No różnica jest chyba w sprzęcie, który żeś wykorzystywał, bo 20 lat temu był troszkę inszy sprzęt. Dokładnie. Chodzi już o samą jakość brzmienia. Natomiast dobranie instrumentów, sposób zagrania na tych instrumentach, dźwięki właściwie są, można powiedzieć, w 100% takie same, jak były kiedyś. Jest tylko nowocześniejsze, troszeczkę właśnie świeższe brzmienie, bardziej soczyste i inne nagranie, no bo technologia poszła do przodu. Ale to chyba to przysłużyło się tylko i wyłącznie tej piosence, no bo jak sam mówiłeś, jest wielkim przebojem. Mały Domek jest wielkim przebojem, ale to nie jest wasz jedyny przebój, który się dobrze sprzedawał, bo bardzo dobrze przyjęta była też twoja pieśniczka Śląskie Klimaty. Bardzo się cieszę. Śląskie Klimaty, teledysk był realizowany w Rybniku, w pięknej scenerii, w restauracji, która się znajduje na wylocie z Rybnika w stronę Żor. Mam propozycję, żeby Pogoda również dopisała. Ja, wtedy Tak. było pięknie. No to zaglądamy na ta Bardzo piękna chętnie. śpiewka. Zaglądamy. Biesiada zaraz zaczynamy, i wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować, dziś każdy może tu potańcować. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz ją wola te śląskie klimaty. Chleb z tłustym, muzyka i wio. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada zaraz zaczynamy, i
wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować. Dziś każdy może tu potańcować. Nieważne czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tanzbudzie przygrywo kapela. Ludziska szaleją co tchu. Tu każdy się zno na gębie. Banana mo, banana mo, mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada to Śląsko, biesiada. Najlepsza muzyka i śpiew. Tu spotkasz za stołem sąsiada. Nie jeden wypijesz z nim bir. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj ma. Śląskie klimaty, bardzo fajno śpiewka, rytmiczno, fajnie się tego słucho i powiem szczerze, że jak tyś pierwszy raz była u nas w programie rok temu, to była taka przymiarka do teledysku, bo pamiętam, że tyś po prostu stanęła i zaczęła śpiewać i mnie to tak wpadło w ucho, że mnie nawet pora osób spytało, kto tak bez przerwy podśpiewuje, a to były właśnie te śląskie klimaty. No bardzo się cieszę, czyli łatwo wpadające w ucho. A ty lubisz te śląskie klimaty? Bardzo lubię tą piosenkę, oczywiście, że tak. No co prawda ta piosenka nie mieści się na płycie tylko dlatego, że płyta jest solową płytą. Ale... Piosenka jest bardzo przyjemna i bardzo pochlebne właśnie informacje do mnie docierają Bo na temat tej piosenki. Ta śpiewka, ta pieśniczka znodła się w zeszłym roku na płycie Szlagiery listy szlagierów. Oczywiście jakby kto się chciał spytać, to od razu godum. Ta płyta Bożeny Mielnik i wszystkie inkrze mocie u nos w szlagierowym sklepie. Możecie przyjechać do sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5. Tam możecie się wybierać, przebierać, bo tam jest wielki sztand ze śląskimi szlagierami, a jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, bo nie miał czasu, to niech zadzwoni do tego sklepu. Numer telefonu mocie na stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Jak się wpiszecie www.listaszlagierów.pl, to oczywiście numer telefonu tam znajdziecie. Możecie dzwonić, zamawiać i ta płyta, i wszystkie inkrze, i ta płyta Szlagiery listy szlagierów, na której jest pieśniczka Śląski klimaty, a jak kto będzie uważał, to ta płyta będzie nagrodą w naszej liście szlagierów po śląsku, bo wiecie, że co sobota w podsumowaniu mamy wielki konkurs i oczywiście te płyty, jak widzicie, z autografem, jak się kto dobrze przyjrzy i mobrele, tak jak ja, to będzie widział autograf, to jest autograf Bożeny Mielnik i właśnie ta płyta będzie nagrodą w naszej liście szlagierów po śląsku. I ta płyta, kiero zawiero śląskie klimaty, czyli ta nasza składanka listy szlagierów, ona się też szybko rozchodziła, między innymi dzięki tej pieśniczce.
Tym bardziej się cieszę, bardzo się cieszę, że podoba się Państwu kolejna moja piosenka w wykonaniu moim, a aranżacja jest Waldka Wiśniewskiego. No właśnie, Akurat Śląskie Klimaty. tyś tam fajnie w tym teledysku zagrą w pewnym momencie, jak tam se siedzisz nad tym stowkiem i grosz. Toś zagrał, czy ci się rychtyk ta pieśniczka tak podoba? To znaczy, jeżeli chodzi o ta pieśniczka, najważniejszym problemem było napisanie słów. No bo Bożena jest ze Śląska, nie? No to trzeba było po śląsku. Problemy miała z Gwarą Śląską, nie? Ale do mnie to problemów nie stawiało, żeby po prostu napisać słowa w Gwarze Śląskiej. No i to tak wyszło jakoś, bo ja zawsze najpierw piszę muzykę, potem dopiero tekst do tego sobie dokładam, nie? Tak mi spasowało, mówię, do tej będzie na pewno będzie fajnie. Jak Bożena to zaśpiewała, mówię, no nie ma, tak musi być od razu, nie? Nagrywaliśmy to właśnie u Zbyszka w studiu i super sprawa, bo właśnie finał tej piosenki, ja nie wiem jak Państwu się podoba, ale to był wspólny pomysł chłopaków właśnie, żeby ona była taka właśnie taka jaka jest. Chodzi o zakończenie tej piosenki. Fajne jest zakończenie, ale jak ty godasz o tej naszej gotce, o śląskiej gotce, to nie wszyscy wiedzą, że ty tak fajnie godasz, ale tyś się wykludził ze Śląska, tak rychtyk, nie? Bo ty Wykludził i przykludził zaś. A zajrzeć się zdążył przykludzić. Ja. To ja się już traca, boś tak, tyś mieszkał na Śląsku, po tym, żeś się wykludził poza Do Śląsk. Grodźca ja. Ja, to jest pod Będzinem, ja? Tak jest, Ale zajrzeć się przykludził na Zot, ja. Teraz w Rudzierzech jest. to ci powiem, że ty wędrujesz. No tak, czasami tak bywa, nie? Tak to jest. W Rudzie Śląskiej, no to tak rychtyk idzie powiedzieć w takim fajnym śląskim mieście. I po Śląsku się godo. I po Śląsku się godo. Fest dużo ludzi na nos zagląda właśnie w okolicach Rudy Śląskiej, Chorzowa i tych wszystkich widzów bardzo serdecznie pozdrawiamy, a tych wszystkich, którzy są jeszcze dalej pozdrawiamy i zachęcamy, co byście powiedzieli o nas, o naszej telewizji wszystkim swoim sąsiadom, bo jak wszyscy będą zaglądać, to będzie jeszcze więcej fajnych śpiewek. Teroski, jemu do was taką małą niespodziankę, jak już godamy o tej naszej śląskiej gotce, to ja napisał taki fajny śląski tekst do muzyki, kiero chyba wszyscy znają, to się obejrzymy ta śpiewka, co? Co wy Z na to? przyjemnością. No to zaglądamy. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Mo on to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jowom zagrom muzycznych sto kąsków. Taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewom rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To je ten hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukej mamy, czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nom.
I co? Co byście powiedzieli? Fajno śpiewka? Fajno, nie? To dobrze, że się wam podoba, a mnie się za to podobał twój plakat, kiedy żeś przyniosła, bo powiem tak, nieraz plakaty są przestylizowane, tam mają ludzie naciepane kwiotki, nie kwiotki, ptoszki, numery telefonów, adresy, nie adresy, wszystko naraz, a ty masz prosty plakat. Ale namiar mam na stronę, tak. Strona internetowa, Bożena i nazwa. I na tej stronie internetowej już w tej chwili się pojawiło kalendarium. Tak, jest zakładka koncerty i zapraszam oczywiście na stronę internetową. Zakładka koncerty, tam można dowiedzieć się, ile mam koncertów, gdzie można mnie, daj Panie Boże, zobaczyć, posłuchać, gdzie będzie możliwość też zakupienia płytki. No, dej Panie Boże, no, Domek. dej Panie Boże, już jest dej Panie Boże, bo troszkę tego moż, z tego co wiem. No już jest kilkanaście. Cieszę się bardzo, mamy okres letni. Ja. I na pewno na tych koncertach twoja płyta będzie. Tak, tak, proszę Państwa, to specjalnie dla Państwa. Mały domek, płyta, polecam. Będzie szło ją kupić. Czy już myślicie w tej chwili o jakichś dalszych planach, czy na razie żeście zawarli ta jedna książeczka i nie otwieracie następnej? Nie, na pewno otwieramy następną, bo jest kolejna piosenka, która leży w szufladzie już u Zbyszka i wiem, że pracuje nad tym, ale ja mówię, dobrze, by Zbyszek to na drugą płytę poczeka, tak? Na przykład. Ale na pewno zaprezentuję ją, bo już jest... A zdradzisz nam, o czym jest, czy nie? A czy to jest taka wielka tajemnica? To są wszystkie piosenki. Moje wszystkie piosenki są o uczuciu, o miłości, pozytywne, o radości. Po prostu. Ja kocham Ciebie, Ty kochaj mnie, na tej zasadzie. To Słoneczko. mam nadzieję, że jak ino będziecie mieli przynajmniej porcja następnych śpiewek, to do nas Z przyjedziecie. jaką przyjemnością. Ja? Dobra. Przyjmiemy was za słowo. Nasz dzisiejszy odcinek pomału dobiega końca, ale oczywiście, tak jak obiecała Bożena Mielnik, jeszcze u nas będzie. My widzimy się jutro, czyli w poniedziałek, w propozycjach do listy szlagierów po śląsku na Kierewos Fest pięknie zapraszam. Od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota wielki finał, czyli podsumowanie listy szlagierów po śląsku z całkiego tydnia, a za tydzień w niedziela zaś szlagiery i wice. Byćcie koniecznie z nami. Trzymajcie się, Roztomili. Do zobaczenia. Dziękujemy. Pozdrawiamy. Sponsorem programu był Dworek Śląski z Raciborza.